Seni nai khajak takhuk tei bukhuk song. Bono se sao. Sir, Delhi o je flat pai samani, a Delhi flat pai Delhi flat to kuno ya, 20 lakh taka kuno ya. Mo loan nai. Sir, abo to government ni wngkha bai se klai khna bole rate bai se, a 20 lakh. 20 lakh taka mo tabuk, ani je nono sompoti phunukha, ani babuni sompoti, ani dabrani sompoti, ani businessman, 2003 rogo ang jaga paijak, 2000 rogo khaijak, onek business koto koto tongmani. Ekmatro rajniti phaimani karon. O borok rokno, ani Tiprasa borok rokno, jara ukulok klaijak borok rokno, jara bujiya borok rokno, borok no tisana bagwi se phaimani ang. Ang business koto koto khaima se ang. Ang business o khaima se ang. Tini 35 bosor jebhabe chini borok rok soson khaijak.